14 juillet 2023 di tebḥirt n wexxam n Dda Remḍan akked Dadda Dehbiya. Amek ihi, amek yeɛǧeb-ik usalun-nni? Wellah ar d asdegdeg a Dda Dehbiya, ckiya txuṣṣ-it lḥaǧa. Acu akka daɣen ixuṣṣen? Ah, tufiḍ ad as-d-hedreɣ i Dda Remḍan, tura akkagi tella tafat, c'est bon, mais deg yiḍ, c'est pas ça. Asmi tella tezmert, zemreɣ, nekk ara t-ixedmen. Ma d tura d ayen i Allah ɣaleb, teǧǧa tezmert, teǧǧa ṣṣeḥḥa. Lecɣal-agi, t'inquiète pas a Dda Remḍan, sɣur-i, tameddit-agi ma yebɣa Yillu, ad xedmeɣ les guirlandes, les jeux de lumière, la fête, direct, la fête de la musique. Ara terǧuḍ tameddit kan, tura truḥeḍ ihi skud akka ur ɛad ɣliqen lmagaza. Ihi swaswa, ihi akka a Dda Remḍan, akka cwiya. Les travaux, ça avance ? Ah, ya Dda Remḍan, mačči kan ça avance. Zik i kfiɣ ckiya, la tkali lampe, sɛant le défaut de la maison, ad s-ttɛawadeɣ, c'est tout. Kif asawal? Muqel kan, ad t-yessengar, tameɣrust, yeqqar ttɛawadeɣ la lampe. Anda akka s-negreɣ akka tameɣrust akka? Muqel kan, taki qecwalt, taki yeččuren ihi d acu-tt? Tigi akka les lampes. Wa smaḥ-as ara Dda Remḍan, a tagi d taqecwalt n tbeɛyuyin, mačči d taqecwalt n tbexsisin a Dda Remḍan, wa smaḥ-as ara. Ax a Dda Remḍan, voilà, s tezmert-ik. Ruḥ tura a Dda Remḍan, ur telliḍ ara d témoin, Dda Dehbiya tger-d yeɛjeb fell-i, ad k-teqqar belli tagi d taqecwalt n tbexsisin. Yuker ḥedṛeɣ, yeggul umneɣ. Tura Dda Remḍan, ma ulac uɣilif, goûte-itt keččini, tiniḍ-iyi-d, est-ce que d taqecwalt n tbexsisin, neɣ? D taqecwalt n tbehlulin. D taqecwalt n tbehlulin a Dda Remḍan. Anɛam, ih. S tezmert-ik, rnu kupi ciṭṭaḥ. Dda Dehbiya tger-d akeddib fell-i, ad k-teqqar taqecwalt n tbexsisin. D acu-tt a Dda Remḍan? D tibehlulin. Taqecwalt n tbehlulin. Taqecwalt n tbehlulin. Ax a Dda Remḍan. Voilà, tcin tcin. Tezmert-ik. Tezmert-ik a Dda Remḍan. Cwi kan telliḍ a Dda Remḍan. Wamma Dda Dehbiya tger-d yeɛjeb fell-i, ad k-teqqar belli tagi d taqecwalt n tbexsisin. Taqecwalt n tbehlulin. Taqecwalt n tbehlulin. Tezmert-ik a Dda Remḍan. Ax a Dda Remḍan. Voilà, tcin tcin. Tezmert-ik. Tezmert-ik a Dda Remḍan. Cwi kan telliḍ a Dda Remḍan. Wamma Dda Dehbiya tger-d yeɛjeb fell-i, ad k-teqqar belli tagi d taqecwalt n tbexsisin. Taqecwalt n tbehlulin. Taqecwalt n tbehlulin. Tezmert-ik a Dda Remḍan.